Dyma Gareth Evans a chynodeb o'r hyn sy'n denu sylw papurau newydd yr Almaen ar y 7 ar hugain o Ionawr 2014. Yn benodol, dwi wedi bod yn pori drwy bydSite, papur wythnosol rhyddfrydol, dychmygwch papur dydd Sul swmpus sy'n cyrraedd bob dydd Iau yn lle ar y penwythnos, a'r papur safonol sy'n gwerthu orau yn yr Almaen. Yn ail, y bydSeitung, papur dyddiol tabloid sy'n gwerthu mwy o gopïau nag unrhyw dabloid arall dros Ewrop gyfan, gan gynnwys ei brif gystadleuaeth The Sun. Ac yn olaf, un o bapurau cenedlaethol lleia'r Almaen o ran gwerthiant, ond nid efallai o ran dylanwad, sef bydZeitung, neu'r TATS. Papur dyddiol cydweithredol adain chwith, sy'n eiddo i dros 2010 o gyfrandalwyr. Y 7 ar hugain o Ionawr yw dyddiad cofio'r Holocaust, a hynny yn swyddogol ledled y byd ers 2005. Fel y byddech yn ei ddisgwyl efallai, mae'r achlysur hwn yn cael sylw teilwng iawn yn y papurau Almaeneg i gyd. Ond erthygl rymus yn y bydSeitung wnaeth fwyaf o argraff arna i. Mae'r erthygl yn tanlinellu pwysigrwydd yr achlysur, sydd yn fodd i wneud yn siŵr na fydd yr erchyllderau a gyflanwyd gan y Natsiaid byth yn angof. Ond mae'r erthygl hefyd yn dadlau mai ara iawn y by'r sefydliad yn yr Almaen i weld yn dda i neilltuo diwrnod arbennig i'r cofio, ac yn ein hatgoffa mae dim ond ers 1996 a mae hyn wedi bod yn ffaith. Y rheswm pam na ddigwyddodd hyn yn gynt, yn ôl yr erthygl, oedd bod cynifer o'r bobl oedd yn gyfrifol neu oedd wedi cymryd rhan dal yn fyw. Mae'r dan yn gorffen ar nodyn gobeithiol fodd bynnag, ac yn nodi fod dydd y cofio bellach yn rhan anatod o galendyr cyhoeddus yr Almaen. Oherwydd hanes tywyll yr Almaen adeg yr ail ryfel byd, does ryfedd bod unrhyw sôn am ddanfon neilltuoedd arfog dramor yn destun trafod. I raddau llai na phan ddigwyddodd hyn gyntaf rhyw 20 mlynedd yn ôl, efallai, ond mae dal yn bwnc llosg hyd heddi. Ar y Sul, fe gyhoeddodd y gweinidog amddiffyn, y byddai rhaid i luoedd arfog yr Almaen fod yn barod i wasanaethu dramor fwy, gyda'i partneriad yn NATO a'r Undeb Ewropeaidd. Ei henw yw Ursula von der Leyen, a hi yw'r ddynes gyntaf i lenwi'r swydd hon. Dyma heb os oedd penodiad mwyaf annisgwyl y Llywodraeth Glymblaid newydd rhwng Democratiaid Cristnogol Angela Merkel a llyfurwyr y Democratiaid Cymdeithasol, cyn y Nadolig. Gweinidog dros fuddiannau teuluol oedd von der Leyen yn y Llywodraeth Flaenorol, ac roedd erthygl finiog yn bydSite ychydig yn ôl yn holi pryd y byddai'n gyhoeddi cyfeiriad newydd ar gyfer y lluoedd arfog, gan iddi dreulio y chyfnod cyntaf yn y swydd yn pwysleisio pwysigrwydd gwellai amodau byw a gwaith o fewn y lluoedd arfog. Wel, dyna a gafwyd ddoe, a'r sbardun dros y cyhoeddiad oedd yr ymladd yng Ngweriniaeth Canolbarth Affrica a Mali. Ond mewn erthygl finiog arall heddi, ar wefan yr wythnosolyn y tro hwn, caiff von der Leyen ei chyhuddo o siarad gwag, gan fod Angela Merkel wedi wneud yn hollol glir wythnos diwetha na fydde'r lluoedd arfog yn ymyrryd yno. Ymateb llugoer gafodd hi gan Frank-Walter Steinmeier hefyd, sef y gweinidog tramor. Mewn adroddiadau ym mhob un o'r papurau heddi, pwysleisiodd Steinmeier nad oedd penderfyniad wedi ei wneud eto, ynglŷn ag unrhyw ymfuddiniad tramor. Yn wahanol i von der Leyen, mae Steinmeier yn hen law ar ei swydd. Roedd hefyd yn weinidog tramor rhwng 2005 a 2009 yn y Glymblaid Fawr diwetha rhwng y Democratiaid Cristnogol a'r Democratiaid Cymdeithasol. Ac roedd dydd Sul yn ddiwrnod pwysig i'r blaid honno, bu cynhadledd arbennig ym Merlin i goroni prif ymgeisydd y Democratiaid Cymdeithasol go gyfer etholiadau Ewrop fis Mai eleni, ac hefyd i gymeradwyo ysgrifennydd cyffredinol newydd i'r blaid yn sgil y Madawiad Andrea Nales i ymuno â Chabinet y Llywodraeth Glymblaid. Yasmin Fahimi yw ei honynydd, ar ôl i dros 88% o'r cynrychiolwyr brydleisio drosti, a hynny wedi araith a argyhoeddodd nid yn unig yr aelodau, ond hefyd gohebydd y bydSeitung.
Roedd Bilt hefyd yn llawn clwad iddi am ei haraith danllyd, ac mewn colofn yn yr un papur sy'n enwebu enillwyr a chollwyr, caiff Yasmin Fahimi ei henwi fel enillydd am ddiddderbyn pleidlais mor uchel. Ond efallai na fydd ysgrifennydd cyffredinol newydd y Democratiaid Cymdeithasol yn cynhyrfu'n ormodol, o gofio iddi gael ei gwatwar yn yr union golofn hon gwta wythnos yn ôl am gyrraedd yn hwyr i gyfarfod pwysig oherwydd rhew ar y ffordd. Os oedd y bleidlais dros Yasmin Fahimi yn uchel, roedd pleidlais Martin Schulz, sef bellach prif ymgeisydd y blaid yn Etholadau Ewrop, yn un frydol o'r bron, 97.3%. Efallai nad yw'r enw yn hollol anghyfarwydd, Martin Schulz yw llywydd Senedd Ewrop, sydd â'i fryd ar ddilyn Jose Manuel Barroso fel llywydd y Comisiwn Ewropeaidd. Ceir sylw hefyd wrth reswm i'r prif ddigwyddiadau rhyngwladol yn y papurau i gyd. Y gwrthdystio yn yr Wcrain, trafodaethau heddwch Syria, a'r trais yn Thailand ar drothwy'r etholiadau. Cwthrwfol arall sy'n cael cryn sylw yn Bilt yw'r digwyddiadau yn yr Aiff dros y penwythnos, ble lladdwyd bron i 100 o bobl ac anafwyd 250. Achos y gwrthdarodd y dyddiad, 2 blynedd union i'r sadwrn diwetha ac ychwynodd y chwyldro a ddymchwelodd ar lywydd yr Aiff ar y pryd, Mohamed Morsi. Gwell gan Die Tageszeitung ganolbwyntio ar newyddion mwy cadarnhaol, sef bod gan Tunisia gyfansoddiad newydd sbon, cyfansoddiad a fi'n diori am 2 blynedd cyn gweld golau dydd dros y Sul. Yn ôl y TATS, mae'r cyfansoddiad sy'n adeiladu ar gyfansoddiad blaenorol o wlad drwy gadw'r wladwriaeth a chrefydd ar wahân ac yn gwarantu hawliau sylfaenol yn gosod esiampl i'r gwledydd cyfagos. At erthygl arall yn y Tageszeitung y tro nesaf, ond un tipyn yn fwy ysgafn i naws. Un o gynion mwyaf llwyddiannus y llynedd oedd Wrecking Ball gan Miley Cyrus, a'i fideo hi o'r gân sydd wedi denu y mwyaf o wylwyr ar-lein erioed. Oherwydd natur dadleuol y fideo, dyw hi ddim yn syndod felly i gymaint o bobl eraill greu fideo dychanol ei hunain, a dyma beth sy'n dwyn sylw yr erthygl hon. Fe gawn ddetholiad o sawl fideo deifio o'r digirifwr Shane Dawson sy'n cael ei deunreoli gan Dafod Ddrygionis i fersiwn Almaeneg o'r gân sydd yn awgrymu yn garedig na ddyle Miley Cyrus byth wedi troi ei chefn ar Disney. Ac i gloi, chwaraeon. Cysur mawr y Bilt yw mai o'r Swistir y daw enillydd pencampwriaeth agored tennis Australia, Stanislas Wawrinka, bod ganddo basbort Almaeneg. Diolch i'w dad sydd ei wreiddiau ynte yng Ngwlad Pwyl. Yn ôl y papur, nid yw Stan the Man yn medru Almaeneg fodd bynnag, a mi iddo gael ei fagu mewn rhan Ffrangeg ei haith o'r Swistir. Ond na ffainer, Almaenwr enillodd y gystadleuaeth iau, sef llanc 16 oed o Hamburg o'r enw Alexander Zverev. Mae'r Bilt a gwybodaethon y gêm yn rhagweld dyfodol llywyrchus iawn i'r chwaraewr ifanc hwn. Ac os mewn blynyddoedd i ddod y bydd yn codi tlws un o bencampwriaethau y Grand Slam, cofiwch mai yma ar y byd bach y clywsoch i enw gyntaf.